Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kũtwaĩĩsya ũnyuvani wĩna umĩlu na ũw'o kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou. Aneena kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa ACK Saint Andrews, kauntinĩ ya Kiambu, nĩwaweta ũnyuvani ũyũ nĩw'o kĩthimo kya ũndũ nzama ĩtonya kwĩkĩĩka nĩ Akenya kana ĩkatwaĩĩsya ũnyuvani mũnene nesa ĩteũlikĩlĩĩlwa. Kalonzo eatanĩte na atongoi angĩ ma ũlei evo Justin Muturi, maseneta na ayumbe mwaka mweũ na maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, e ndambũkanĩ yake kaũntinĩ ya Kiambu, nĩwathingĩlĩĩla kana no mũvaka nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ĩtongoesye na kũtwaĩĩsya ũnyuvani wĩna umĩlu nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Ol Kalou, na vala ene nthĩ meyumĩlya matukũ 16 mwai ũũ kũmũsakũa mũyumbe woo. Kama wewe, Ethekon is the chair of IEBC, as we said, if you are IEBC, if you are not a William Ruto IEBC, then do justice for your country. Do justice. Do justice for your country. That is all we are saying. Kama kuna goons wanaingizwa huko, ita IGC, Inspector General Kanja. Mwite even DCI mkubwa yao anaitwa Amin. Call the entire infrastructure ya security. Useme that by-election must continue by order of the chairman of IEBC. Na sio wewe kusema, because then tunakuona. Tunakusomea kilomita ngapi? 18. Kalonzo aineena kanisanĩ wa ACK Saint Andrews kaũntinĩ ya Kiambu, nĩwawetaa kana ũndũ nzama ĩno ĩkwĩkonia ũnyuvaninĩ ũũ nĩ wonany'o wa ũndũ ĩkatwaĩĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte mwaka twathi. Tuombe kabisa haki ifanyike Ol Kalou, kwa sababu isipofanyika Ol Kalou, mwaka mmoja baadaye nchi inaweza kwenda mbaya. Unajua tulivumilia waka mess up Mbeere North, lakini hatuwezi, Wakenya hawatavumilia mambo hayo. Ndio naona sasa ni kama challenge hii imeambukiza serikali yote. Na watu wa huko wamesema, "We must have the election on Thursday." Na hakuna kurudi na nyuma. And I can tell you, hiyo election, it will be a testament of what will happen in 2027. Hii tunamalizana na Ruto asubuhi, 2027 tunamalizana naye hata kabla ianze. Kalonzo ĩtina nĩwakomana na ekali na ene nthĩ ma Kiambu nthĩnĩ wa mbũmbano sya Awanda, na ila watwaĩĩsya mũsyĩnĩ wa Ndumberi na wa Kiambu, ũtũmani wĩ silikalĩ no mũvaka ĩvindĩthye mũuto wa mbũlĩli na ũla ũendee na kwĩkinyĩa. Sasa hivi tumepata habari kwamba huko Kisumu, gavana wa Siaya, Bwana James Orengo, pamoja na Edwin Sifuna, kikundi ya Linda Mwananchi, wamepigwa ndani ya kanisa. Hiyo ni aibu ama si aibu? Wangapi wanasema tunakemea Ruto kwa sababu anatumia magoon kila mahali? Ni lazima kuwe na uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mikutano kama ambayo tunafanya hapa. Amwe ma atongoi na ala meatĩanĩte na Kalonzo nĩmalũlũmĩĩlya kana ve na vata silikalĩ ĩtuvye ũmũĩ ũũ wa mbũlĩli na ila syĩthĩĩtwe itũmbũtha mũuo, na mũno kũla kwĩ na mbũmbano sya kĩũteti. Saa hizi tunazungumza, driver ya Governor Irungu Kang'ata amepigwa risasi huko Nyahururu. Jameni, wao ni akina James Orengo na Sifuna kule Kisumu wanavamiwa na magoons. Sasa, hii serikali inataka kuua watu wangapi ndio itosheke? Ndio tunasema, hata ulete magondoro, hizo unapeleka huko Ol Kalou, hata upeleke mchele, ama upeleke gas cylinder, mambo ni one, mambo ni one. Na mjue huyu mtu ni mkora. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.